La calanque de Samena. Ici, c'est la calanque du Mauvais Pas. La calanque de l'escalette. Port de l'escalette. La calanque blanche. La calanque des trous. Lieux sous la bière. Très joli ici. Alors on est actuellement ici, à côté de l'anse de la Maronnaise, au parc national des Calanques. Stationnement de parking gratuit, sauf après cette barrière-là. L'anse de la Maronnaise. Alors un endroit magnifique à côté du Cap Croisette. Oh, l'eau est limpide. Oh là là, c'est magnifique. Faut venir ici pour le voir en vrai. La calanque de Kalolong. Très jolie embouchure.
sûr. La calanque de Calelong. Et ici, c'est la Poulidette. Elle est courageuse, elle, pour venir jusqu'ici. La calanque de la Mounine. De Marseille Vert où il y a une grande plage. La calanque des Cairons. Accès calanque Podesta. La calanque de Podesta. L'île de Rio devant. Calanque de Sourmio au loin. Alors on est à la calanque de Sourmio. Alors on voit le belvédère de Sugiton en haut. De là, vous avez une vue magnifique sur la calanque de Morgiou. Que voilà.
Oh, c'est un port de pêche. La calanque de Morjou. Il y a une petite plage juste à côté. Et un sentier pour y arriver. Chercher. Il y a aussi qui permet de voir. Si tu vois avec les yeux, pourquoi tu verrais pas à travers les yeux? Tu vois une trop petite zone et du coup ça te permet pas de. Alors par là-bas, vous avez un parking privé pour les résidents de Calanque de Pormiou ou pour les plaisanciers de Pormiou. Et ici, vous avez un sentier pour aller à la Calanque de Porpin. Alors nous avons la calanque de Porpin. L'image devant. Pas mal, hein? L'eau est claire. Et la calanque de Pormiou. L'entrée là, la mer est là. Après, vous avez l'entrée vers la calanque de Pormiou, vers la gauche. Et juste à côté, à peu près 16 minutes de marche, à partir de la calanque de Pormiou là-bas, 16 minutes de marche pour arriver à la calanque de Porpin. Voici devant la calanque de Figuerolles, à la Ciotat, avec des rochers de couleur rougeâtre. Alors la plage est caillouteuse,
Ce n'est pas du sable. Vous avez des espèces de crevasses et des petites grottes. Alors, on est ici à la calanque de Muguel. Une plage qui est équipée d'une douchette.